Tingatenge bwanji zinthu zimene tinazika ku Google Drive ndeka yomwe tasintha phone kandi phone yomwe yomwe tinayipanga reset tikufuna tizike no phone. Then video yathu ya lero tionesana mmene tingazichosere Google Drive kuti zikhale no phone mwathu. Ndejo yamba tinsigula Google Drive yo. Ndiye mafiles athu amabwera apa. Ndeka ya ndi picture kaya ndi nyimbo ndikuti zonse zimaoneka apa. Ngati inuyo munachita kuzisunga ndiye machisanzo tifuna tipange download picture iyi ndeti panga tangopanga pali madoti atatu pa ndikusesereka imabweresa apo polemba kuti download ndiye kuti mukapanga download ndikuti imakhala kuti ipanga download ndikuti mukayipezano ku file manager kwanu kaya ni nyimbo mpangaso chimozimozi pali madoti atatu ndikupangaso download ndiye zimakhala kuti zonse zilikilini. Folder yokha ndi imene sipanga download komano umangopita ku folder ako kulowako tingwereza ngati folder ngati iyi ndiye usibweresa paliponse pa download komano tikalowako lese tifuna download chilichonse apapa ndiye tipanga pali madoti atatupo ndiye kuti download option ucha wabwera komano zikakhala kuti imeneyo ndi folder sitheka kupanga download. Ndiye video iyi zimene ndinakonza ndi zimene zozo ngati pali funso tifunse popanga comment apo ayi titonanso video yotsatira.